Naprawdę? Tato! Powiedział, że wyglądam jak dupa bawoła! O nie, ukradła naszego Windowsa. Oh, fuck! To nie koniec. Nigdy mnie nie pokonasz. Ja jestem najlepszą dziwką. No nie, znowu on. Jeszcze to dorwę. Cały świat dowie się o twoim pierwszym przeklesie. A nie! Krzaki z kosmosu atakują! Co za idiotka. Wcale nie! Okay, I'm a cheerleader now. You ain't got no alibi, you ugly. Wreszcie się wysrał, spoko. You ain't got no alibi, you ugly. You ugly. I już od 18 godzin siedzisz w kiblu. No to nie moja wina, że te środki tak dobrze działają. Jak dosypiesz tą amfetaminy, to nie ma się czemu dziwić. Szybko wrócił jej humor po tym szoku. A co się stało? No przynajmniej już nie wygląda jak dupa bawoła. Ale ty tak. A ty masz hemoroidy! Moje hemoroidy są większe od waszych. A ja nie mam hemoroidów. Ona nie ma hemoroidów? Mam sieraka! Jezu! Kosikowa przypomina, na ból głowy amfetamina.